Buduaariturg on täie soos ja lähme vaatame staariturult, mida head annab leida. Kätlin Maran on Don Donna putiigis siia oma asjad müüki toonud ja millised hõbedased leiud siin müügis on ja millised on hinnad. Lähme puurime. Tere! Ma olen hea siin tõesti 6. kord juba. Esimesed 2 aastat ei julgenud tulla, siis kogusin julgust. 3. aasta tulin, täna on juba 6. kord. Ja peab ütlema, et kõige paremini lähevad muidugi laste asjad. Et kuna mul on 2 tütart, et osade asjadega käib korra sünnipäeva peol ära ja järgmine kord läheb meelest ära. Ja siis kasvab välja ja siis on. Kätlin, sa samas oled ise väga suur shopaholic, et mida head ning ilusalt oled kokku ostnud ja võibolla näita asjadest, mida sa tegelikult kordagi pole selga saanud ja buduaariturul annad inimestele võimaluse, et tavai, tulge ja ostke ära. Ja. No eks siin vahel on juhtud, oh, Erika, tere Erika, Erika juba vaatab. Siin... Väga hea, väga hea, tissan, säravad. No nendega ongi täpselt niimoodi ühe korra käidud. Ja, oot, mis designer, see on, mis asi see on? Itaalia firma või? Ja, Mario Colonia. Oot, see on tõeline leid, see on täpselt tõeline sulle, leid, sa särab kaugele. Tantsu, jah, ma proovin. Proovi. See on tõesti. Aitäh!